email address ba Gmail, jeko agangenchimode Google account, ian an·chingna Android phone-rangna nangchongmotgipa ong·a. Ia grede an·ching video-ba download ka·na man·ja, maming kam ka·ako ka·na gitaba man·ja. Maikai an·ching Gmail account-ko phone number ge·sachi ge·gni ge·gittam kulina man·a, ba phone number gri an·ching maikai kulina man·a. Uani gimin an·ching sulsul nianggen, ua gita na·simang ja·rikgenchimode ka·na gita kulina gita man·aigenmo. Uni gimin an·ching video-ko niangna. Hai sakantikon rimchaksoa ia gital video-na, angni bimungan Prebason M Marak. Na·simang nisoenga NDPM TV channel-ko. Nigna da·salni video-de an·ching email tariani gimin ong·gen, jerangan email account tarina gita changjengachim uamangna ong·genmo. Maikai an·ching phone number gri email-ko tarina gita nanga, uni giminba nianggen, aro phone number ge·sachi ge·gni ge·gittam tarina man·gen. Uni gimin an·ching niangskanamo. Jerangan email account kulikujachim uamangnade indake add account dongaigen, ba gital kulinagiparangnaba add account dongaigen. Nina je anga ino double dongamo, na·simangde indake double mesokjawa, indakena kali add account-gipa ba manage account-gipasan ong·aigen ne. Indakena an·ching add account-gipako click ka·gen. Google-ko siktepbo, Google-ko siktepani ja·mano indake page mesokgen. Indakemina ia create account-sa ne, create account-sa maibabo, na·a account kulina ong·ode, ba kulijagenchim ong·ode ichimo. Indakemina ia create Google account, enter name mo, ino full name on·na gita nanggen. Iasa an·chingni email address nanggen, date of birth. Bilsi 18 gapna gita nanggen, indakemina gender-ko gapna gita nanggen. Da·osa iasa nang·ni account ong·gen. Kamarak je dakena, badake donna sika dakena donna gita man·gen, confirm password. Ino phone number inosa ne, iano nang·ni phone number on·oba nang·ni sikasa, on·jagenchimoba na·a skip dakna gita man·gen, phone number submit ka·jaoba skip dakna gita man·gen, ba na·a phone number on·na sikgenchim ong·ode, iako siktepbo ne. Indakemina ia kosako dongabamo, apsan number-chi ong·ode ia ka·mao, dingtang number-ko on·na sikgenchim ong·ode ia kosako. Indakemina dingtang number-ko on·enga da·ode. Ba apsan number on·na sikgenchim ong·oba na·a ino den·e galtaina man·aia. Jekai anga da·o na·simangna mesoktenga, indake dake na·a gapatna man·aia. Next, da·o ino jean nang·ni phone number on·achim, igipa on·a SMS sokgipa code number sokbagen, uko gapatbo. Sokbaha angona. Gapate next dakbo. Da·ode agree ka·aibo, I agree. Iasan account tarina gita altuaha, indakemina na·simang changaigen ine ka·donga. Iano thanks ine nang·na sokbaigen. Inode nang·ni account ong·manaha. Indakemina da·salni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela. Jerangan neng·nikaniko man·gen, ka·sapae comment ka·ataibo, anga aganchakatna gita neng·nikjawa. Indakemina nisoenggipa sakantikon mitelbejok. Indakemina na·a video-ko namnikgenchim ong·ode like aro share ka·na gualpanabe. Ba gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e rake donbomo. Pilakkon mitela, an·ching gipin video-ko niangskana.